Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat Dolay kan verän stanţiyasının öndercisi Semön Dragnev. Zaman hayır olsun sizä, Semön Dmitriyeviç, hem dä çok saa olun, ani geldiniz büün Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına. Zaman hayır olsun, sizä dä çok saa olun, ani çaardınız beni bölä programa, bölä büük gündä bana deyni. Bän taşıyêrım bu gözäl adı büün, bu gündä. Çok saa olun sizä dä. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora genä buluşacez GRT kanalının studiyasında, kalın bizimnän. Büün küçük ayın 16-sında pravoslav hristiannarı anêrlar ayozlu Simeon hem dä Annanın gününü, angıları sayılêrlar Eski Zavetin bitki prorokları. Maasuz bu iki ayoz kablettilär küçük İisusu 40-cı gündän sora onun duumasından, açan Mariya hem dä İosif getirdilär onu Allaha Sreteniye günündä. Büün hepsimiz bileriz, ani pravoslav hristiannarı baktı dün, küçük ayın 15-indä. Siz dä, Semön Dmitriyeviç, taşıyêrsınız ayozlu Simeonun adını. Duyêrsınız mı siz bu prorokun süreci yardımını hem dä duyarsınız nasıl? Elbetki duyêrım, zerä bu gözäl ad, Simeon Bogopриимец, baktım çok kalendarlara, çok ad bütün yılda var, Simeon, neysä deerlär, ama bu ad bana daa yakına geldi, zerä o греческий dildä o Симеон Избранник, Богоприимец. Bu adlan bän çok sevinerim, ani bu istoriya, bu adlan, o ayozlar için söledilär bana benim duhovnıy nastavniklerim. Bän onnardan işittim. Bunu sora okudum da onnar için, ama ilkin onnar bana söledilär dä bana pek sevindim, meraklı geldi bana bu. Siz dooru sölediniz, ani yılda var birkaç Simeonun yortuları, ama maasuz bu gün bakılêr küçük ayın 16-sında, ayırılmış Simeonun günü. Dooru sölediniz. Semön Dmitriyeviç, annatsanız kendiniz için, nasıl geçti sizin küçüklüünüz, kim sizin ana-bobanız? Küçüklüüm pek, pek çoktandı uje, şindiki nesoy uşaklar büüyerlär, hem dä biz nesoy büüdük, o zaman te şindi deerlär onnar kısmetli, da biz o zaman daa kısmetliydik ölä. Yoktu bizdä bu gadjetlık, yoktu bizdä bu, biz, küçüklüümüz geçti oynamakta, sokakta, üürenmektä çekettiynän. Neçin ayırdım bu profesiyayı? Aylemizdä bizdä yoktu kimsey, medik yoktu. Ne anam, ne bobam. Bobam işledi traktorist, anam işledi fermada çok yıllar. Ama ölä oldu, ani bobam çok yıllar hasta yattı. 14 yıl. Da bän çok gördüm, ani nesoy evdä zordu, ona gidärdi bolniţaya, bir aydan sora gelärdi, o совсем diişik, saalıklı uje. Te bunnar olmalı bana verdilär üz, ani almaa именно bu profesiya, ani olmaa yardımcı insana. Maalesef kendi yakın insanına, bu bobana, siz dooru ayırmışsınız. Ama da söleseniz te, başardınız kendi okulunuzu, gittiniz üürenmää ileri dooru, kabletmää deyni, nicä bir taa ileri sölediniz, ayırılmış zanaatı. Neredä ilerlettiniz okulunuzu başardıktan sora? Sekizinci klastan sora gittim Tiraspolä, медицинский колледж, orada bitirdim 4 yıl. Sora ilk gün çekettim işlemää Besarabkada. Skorıyda, ilk gün, şindi tutêrım aklımda o ilk günü, bir sutka işteyken, açan çıkêrsın yorulmuş iştän, sabeelän insan kalkmış işä gider, ama sän gelersin uje yorulmuş, bütün gecä, bütün sutka yardım edersin insana, вот это, te bu удовлетворение, halis, tutêrım aklımda da şindi dä. Sora 2 yıl armatada, nicä o zaman Soyuz vakıdında hepsi, oradan sora geldim, işledim küüdä medbrat, daa 2 yıl. Ondan sora gördüm, ani var nicä yardım etmää daa çok insana, feldşer. Sora 9 yıl üürendim universitettä Kişinövda. İ te o 91-inci yıldan işleerim. Söleseniz, kaç uşak bobanızda hem dä ananızda? Üç. Üç uşaksınız. Kim taa var sizdän kaarä? Batüm traktorist, işleer büünkü gündä dä. Yaşamada mı? Da, Avdarmada işleer. Kakum benim воспитатель işledi pensiyadan sadiklerdä. Büün dä yaşêêr, mamuyu bakêr. Büünkü günnär çalışêrsınız Komrat dolay kan verän stanţiyasında önderci. Getirseniz aklınıza, nasıl geçti sizin ilk gününüz maasuz bu merkezdä? Zerä biliner, nicä 20 yıl şindi çalışêrsınız bu merkezin başında. Bän geldim buraya, işledim 4 yıl hirurg. Da soracım Nikolay Alekseeviç Slavutskiy çaardı beni. Da dedi, te bu slujba bizdä düşük, bän isteerim, sän onu kaldırasın. Bän diildim, kayıl diildiniz? Diildim kayıl, diildim hazır bu uurda işlemää. No, Nikolay Alekseeviç onda ölä, tabi ettilär. Ölä tabi etti, onda, ani ona girdiynän, ondan çıkêrsın, ani ölä lääzım. Te bu reşeniyi kablettiniz büün, o ölä lääzım. Te ondan sora bän gittim, halis bu slujba düşüktü bizdä. Da adım-adım biz onu kaldırdık büünkü günädän, büünkü uuradan. Nicä biliner, kanın vermesi pek lääzımnı yaparkana zor operaţiyaları hem dä hirurgiya proţeduralarını. Maasuz bundan çekiler insanın yaşamaları. Semön Dmitriyeviç, söleseniz, sık mı gelerlär kendi başlarına insannar Komrat dolay kan verän stanţiyasına kan vermää, kurtarmak için başkalarının yaşamalarını? Bän açan çekettim işlemää, yılda iki-üç kişi gelärdi kendi, ani, nicä deeriz biz onnara, добровольно vermää kan. Şindi büünkü gündä ne kadar biz işledik bu uura, her salı gelerlär 9, 12 kişiyädän, ani kendileri geler. Ani hastanın hısımnarı gelerlär vermää, ama her afta geler bir 10, 12 kişi kendileri. Ama taa zeedä gelerlär te o insannar, angıları lääzım yardımcı olsunnar kendi hısımnarına, dostlarına, ama osa gelerlär kendi başlarına da, ani vererlär kan kimä olarsa da, te o aar hasta bulunan insannara. Te şindi biz etiştik o uura, ani yarısı bölä, yarısı bölä. 50-50. O büük достижение bizdä, zerä bän söleyim, ani çekettiynän iki-üç kişi gelärdi yılda kendileri. A şindi yılda bizdä verer 1300 kişi, yarısından taa çoyu geler kendi vermää. Te isteerim buradan taa derindän annadasınız, te o insannar, angıları işleerlär, sora onnarın var kolaylıkları, kan verdiktän sora iki gün dursunnar evdä. Te o insannar, angıları hep donor deyecez olarak olsa da kendi başlarına gelerlär. Ondan sora nicä verdilär kan, onnar var kolaylıkları, orada içsinnär bir kaavi, çay söleyecez, tatlılık, osa içsinnär bir kafe, hem dä verilerlär, bileriz, ani maasuz imäk, nestä, poşetleri. İnsan, ani geler kan vermää, ani kendileri, onnar gelmeerlär, ani almaa spravka bir günä, iki, o paketi almaa produktları. Onnar gelerlär bütün ürektän vermää kan, ani insanı kurtarmaa deyni. Vardır çoyunu, çaardım bir sizä peredaça, var 50 stranadan verer. İstämeerlär афишировать etmää bunu, zerä kendileri deerlär, biz geleriz buraya diil за регалиями какими-то, ama geleriz insana yardım etmää. Var nasıl söläsiniz, en büük yaşta büünkü gün söleyecez donor, angısı geler, her yıl da verer kan? Ostrov Saveliy. Onda уже 60 кроводача var, sade bendä, ani kompyuterdä. A o ileri dä verdi. Var, Seröjka var, çoyu var ölä, ani vererlär, gelerlär kendileri. Onnar her iki ay geler, iki ay geçti, gelerlär kendileri. Kaç gram, bän bilerim, orada şindi kantarlar var. 450 gram alêr. İleri açan çekettiniz işlemää, alim bana geler, ani o zaman 200 gramda. Evet, çekettik şişelärlän işlemää, ama onnar, nicä deerlär, прошлый век, şindi bu paketleri, ani biz alêrız, onnar da bitki günnerin достижениялары, вот, самый последний уровень. Olmêêr mı ölä, ani telä insan, angısı verdi, prosto olsun, çünkü söleyecez, 200 hem dä 400 gram kan orada var, söleyecez. 450 gram kan vermää bizim güüdä deyni o diil fena. Ama o prosto diil hepsinä. Var küçücük insan geler, vererlär, bir şeycik olmêêr. Var büük sportsmennär gelerlär. То есть psihika nesoy onda hazır. O gördüynän kendi kanını, te ondan ona prosto. Diil ani biz alêrız çok kan. A var bir boy, ani prosto gördüynän kendi kanını orayı, onnara prosto, ama 5-10 minuttan da gelerlär kendilerinä, bir çay içtiynän geçer bu hepsi. Ne kadar vakıt lääzım adama çevirsin geeri o 450 grama? 40 günä. 1,5 ay deyecez, ölä? Da. O ne kadar lääzım объём, o bir saadan o geler kendinä. Bizim organizm компенсирует это. Ama kendi kan, ani gelsin erinädän, 1,5 ayadan. Semön Dmitriç, te deerlär, ani açan verersin ne kadar sık kan, o kadar taa islää senin saalıına. İsteerim taa derindän burada annadasınız. Taa derindän, ani diişer kan. Organizm ölä Allahtan olmalı yapıldı, ani biraz kaybettiynän, o çekeder onu koymaa erinä. Enidän. Enidän, da. Eniledi стволовая клетка, nicä deerlär ona, o çekeder taa pek işlemää. A işleer onun uurunda hepsi kletkalar. Leykosit, eritrotsit, onnar hepsi çekederlär enilenmää. Вплоть до того, что ani kletka deeridän, te onnar da diişerlär. То есть insan organizm омолаживается. Her bir kan vermää. Da. Donorlar benim, ani çok постоянно vererlär, onnar çok taa genç göstererlär kendilerini, ne kadar, ani var, ani korkêrlar vermää, gelmeerlär. Siz bilersiniz kendiniz, ani bän dä bir sıra vermedim, ama bän duyardım kendimi, hem dä duyêrım şindi taa islää, ne kadar bana ileridi saalık tarafından. Te çoyu insannar da, halizdän buluştuydum onnarlan kan verän merkezindä, sora buluşêrız tölä ne kadar kasabada mı, neredä dä olmamaa, insan deer, ani biz taa islää duyêrız kendimizi verärkän kan, ne kadar açan sän vermeersin. Bu dooru, onnar ölä duyêrlar kendilerini, zerä var geler, o saymış, ani büün oraya 60 gün, açêrım kompyuterdä, büün 59, sabaa var nicä sade kompyuterdän geçsin. Bän büün geldim, bän bilerim, ani bän lääzım уже büün. То есть insannar biler, ne kadar. Onnarda var zorluk vermää kanı, organizm уже sınaşêr. Ne kadar vakıt lääzım geçsin, deyecez, ani te büün verersin kan, sora ne kadar lääzım geçsin? 2 ay mı? 60 gün, da, 2 ay. 2 ay, ondan sora var nicä adam genä versin, ölä? Da. Yılda var nicä vermää altı sıra mı? Da. 450-şär gramdan. Da, olêr. Her yıl kirez ayın 14-ündä bütün dünnedä bakılêr kan verän donorun günü. Donorların sayısı yıl-yıldan zeedelener mi ya da iisiler mi Gagauziyada? Ne soy durum bu üzerä bizdä avtonomiyada? Bizdä var plan bütün yıla 350, 1300 kişi. Biz onnarı her yılın yapêrız. Ama şindi gider laf, ani taa çoyunu yapmaa, ani kendileri gelsin, taa çoyu добровольно. Te bundan biz işleeriz da, te bu uurda işleeriz, ani kendi başlarına. Kendi başlarına gelsin. Yapmaa ölä pokoleniye, büütmää pokoleniye, ani onnar te bu zorluu gördüynän, üürendiynän, ani o kan yardım eder insana. Onnar kendileri gelsinnär şansora vermää, ani. Hem çoyu уже var bizdä ölä insannar, ani kendileri gelerlär bu uurda. Da. Var mı nasıl, Semön Dmitriç, bana söläsiniz, en büük donorun yaşını hem dä en küçük? En küçük biz 18-dän çekederiz, taa ileri yok nicä. 18 yaşında çok var. Te буквально pedkollecdän uşaklar çok var vererlär. 18 yaşında oldu, onnar gelerlär kendileri vermää. En büük, te Ostrov Saveliy, o 60 yaşında oldu. No kompyuter koyêr onu da 61-ädän. Te o şindi sayêr, kaç kerä taa var nicä versin, herkerä geldiynän. O 61 yaşında işte olacek? Da. Komrattan mı? Da. 61-dän yukarı iştän yok nasıl? Нет, kompletno. Ne için, söleseniz? Programma ölä запрограммирована, bütün dünnedä ölä. Bän annamêêrım, te isteerim bilmää, ne için sanki ölä. Ani 60 yaşından sora. İnsana deyni, şansora o yaşta уже компенсировать edämeer organizm. Aha, işlettirämeyecek, o kanı geeri çevirämeyecek. Bileriz, ani donor var nasıl olmaa sade 60 yaşındadan artık, te şindi söledik, ne için, ani güüdä işlettirämeyecek, o kanı çevirämeyecek geeri. Pandemiya zamanın kovid-19 hastalıından, angısı uzanêr yakın 2 yıl, şindi söleyecez, önümüzdä aya olacek 2 yıl. Komrat dolay kan verän stanţiyasının içindä belli eder mi bu pandemiya, bu hastalıktan söleyecez kötü, angısı kapladı mı dünnenin herbir devletini? Bıldır ilk yılında çok plazma alırlar o hastalara. Bizdä zeedeledik donorları. Ani o hastalara yardım etmää deyni biz, ne kadar donor vardı, o zeedeledik biraz, pek çok lääzımdı plazma. Şindi bu yıl biz gideriz, plana görä işleeriz. Yanvar mesец geçti, bizdä 140 kişi verdilär. Plan bizdä 130. То есть insan verer. Ama savaşêrız, ani toplamasın çok kişi. Социальная дистанция, te bunnarı orada. Помещение bizim küçük, savaşêrız, ani onnar birkaç kişi koyêrız, bekleeriz, bunnar çıksınnar, sora savaşêrız, ani hepsi maskalan, var neylän korunsunnar. Nicä taa ileri söledik, 20 yıl çalışêrsınız Komrat dolay kan verän merkezindä önderci, ama 31 yıl şindi olacek, nasıl çalışêrsınız hirurgiya bölümündä, yapêrsınız operaţiya, nicä taa ileri söledim, kanı orada kullanêrsınız aar, zor bulunan, söleyecez, insannara. Söleseniz, te bu kan, ani vererlär insannar kendi başlarına, donorlar, ne kadar sık onnarı kullanêrsınız kendi hirurgiya bölümünüzdä operaţiya yaparkana? Hirurgiyada pek çok hasta kabul ederlär. Büük operaţiya ne zaman yapêrız, eki plazma, eki kan koyêrız onnara. Da açan işleersin hem orada, hem burada, görersin o hastayı. Ani büün o bembeyaz, koyêrsın ona yarım kilo kan, ne kadar lääzım koyêrsın, sabaa o kırmızı çereylän şeyin lafeder, ani dün o lääzımdı gitsin, olmadı te bu kan. Te onuştan te o donorlar, onnar annêêrlar bunnarı, ani gelerlär kendileri vermää insana. Artık 31 yıl çalışêrsınız hirurgiya bölümündä, söleyecez, bezbelli saysız yaptınız şindi operaţiya. İsteerim, aklınıza getiräsiniz, büün annadasınız taa derindän bizä, bizim siiredicilär, sanêrım, ani meraklı olacek, ilk sizin operaţiyanız nicä geçti? Hem dä neredä? İlk operaţiyalar, onnar, конечно, diil dä insanda, onnar köpeklerdäydi. Opıt. Üürenirkän onnarda çekettik. Sora bän üürenirkän bän işledim, 9 yıl ne kadar üürendim, bän işledim bolniţalarda medbrat. O zaman çok kendi vakıdımnan girdim operaţiyalara. Ani üürenmää, ani savaşmaa. Da o vakıtlar bän çekettim ilk operaţiyalar yapmaa. İlk operaţiya, appendiţit, ani bän kendim yaptım bir insana, doktor Danç Aleksandr Vasilyeviç. Neredä yaptınız? Kişinövda. Kişinövda. Onunnan bän dejurstvodaydım da o bana yardım etti ilk operaţiya appendiţit yapmaa. İnsanda da. A sora уже bitirincä, bitirmää deyni üürenmää 9 yılda, bendä уже vardı 45 appendiţit kendim yaptım. Kendi başınıza. Будучи студентом, da. Neredän, Semön Dmitriyeviç, sizdä bu gerginnik? Çünkü biliner, ani çoyu korkêrlar kandan. Ama siz maasuz, bakêrım, yapêrsınız bunu üüsek uurda. Bu korku yok sizdä? Çok kerä düşündüm bunu da, nu, bu всё-таки Allahtan verilmä. Taa çok bän sayêrım, ani kannan işlärkän düşünmeersin bunnarı, ani o kan, eki, o sade bir желание var, ani yardım etmää insana, kurtarmaa insanı. Çok gecä var, gelerlär, nu, düşünmeeriz уже bunu, что, nu, siz sınaştınız da. Sınaşmaa zor. Zor, ölä? Sınaşmaa zor, açan adamın saalıına karışêrsın, тем более bıçaklan. И o zor sınaşmaa ona herbir hastaylan. Vardır, baçkaların da üürenirkän lafettiydim. Ani Allah verer da insana hastalık, ani almaa onu. Biz karışêrız orayı, kurtarêrız insanı. Elbetki. Baçka o zaman deyim, baçka bän gideyim Allaha karşı o zaman. Pek şaştım, ani çeketti gülmää, deer. A sän vardır yaptıın, deer, operaţiya gözäl. Da ikinci gün, ikinci, üçüncü gün adam gider. Sora kendim düşündüm, da, действительно. Yapêrsın hepsini çok gözäl. Gözäl operaţiya, gözäl hepsicii. No раз Allah lääzım alsın onu, ikinci, üçüncü gün, ne zaman da alêr. Çünkü da o zaman te buradan gider bir parça. Sizin işiniz pek cuvaplı, elbetki, görärkän, ani sän yardım edersin o insana, kendin dä sevinersin, üreen erinä konêr, nicä deerlär. Bu da bir eşik, açan bitirersin operaţiya, yaptın gözäl. Hepsini. Da vardır, esap aldım ölä çok kerä, ani çok sevinersin. Ani gözäl oldu, islää oldu. İkinci, üçüncü günü çıkêr problema. Çok, çok kerä bölä esap aldım. Onuştan şindi çıktıynan, vardır, sordu kolega, nicä oldu? İslää oldu, hepsicii всё нормально, hepsicii islää. Çok sevindiynän sora, видимо, Allah da brakmêêr çok sevinmää. Var mı nasıl büün getiräsiniz aklınıza en zor operaţiya, angısı geçti bu 31 yılın içindä? Var ölä pek çok. Benim kavadarımı Avdarmadan getirdilär. Avariyadan sora, açan açtım üreeni, üresi dolu kannan. Peçenin içinä elim girdi, patlak nicä karpuz. O zaman kendi-kendimä düşündüm, ani kaybedecez çocuu. 4 saat yaptık ona operaţiya. Büünkü gündä gezer. Her gün o gündä, 17-sindä avgustun geler bana. Yakışarsa söläsiniz, kim o? Этот, Lambuşka Kasım. O biler, o her yılın geler, bir şeylän, bir korobka konfetaylan her yılın geler, tutêr aklında. Semön Dmitriyeviç, artık büük işlär yapêrsınız. Elbetki, kurtarmaa insanın canını, bu pek büük yük, pek büük cuvap. Bileriz hep ölä, ani var kendi ayleniz, isteerim birazcık taa derindä annadasınız, nicä karşı geldiniz kendi aylenizlän, kaç uşaanız var? Şindi evdä iki kız, biri üürener медицинский universitettä, üçüncü kurs. Küçüü dä 10-uncu klasa gider, ama bakêrım, pek çekilmeer mediţinaya. Şindi dä IT tehnologiyalar, kompyuterlär taa interesno ona. Bilersiniz, praktika gösterer, ani çoyu uşaklar giderlär bobaların ardına. Bakêrım, sizin dä yıl kızçaazınız sizin ardınıza gider, hep mediţina uurunda üürener, ölä mi? Da. Üürener, bekleerim biraz, üürensin, alsın biraz opıta, hoç bir şey üüretmää onu, vermää ona. Kim olacek, doktor bir şey olacek? Bakacez şindi, üürener poka. Onnar beşinci kurstan sora onnar ayırêrlar kendilerini, ne olaceklar. Şindi angı kursta? Üçüncü. Üçüncü. Söleseniz, nasıl geçirersiniz, nasıl tutêrsınız bu Ayozun Simeonun hem dä Annanın gününü? Nasıl kendi aylenizdä, söleseniz, geler musaafirlär mi? Elbetki, ani bu pek büük gün, taa ileri siz dä sölediniz, pek büük yortu. Sizin Ayozunuz, angısı korêr sizi 365 gün yılda. İsteerim annadasınız. Evdä hazırlanêrız her gün. Kim, kavadarlar, hısımnar kim zvonit ederlär, bän hepsinä söleerim. Çaarmaa çaarmêêrız kimseyi. No hepsi bilerlär, ani büün var nicä gelmää, çaarılmadık. No hepsinä söleerim, ani masa kurulêr saat 6-da. Her yıl? Her yılında. Kim uje zvonit etti, var uje, avşama bekleeriz, uje hazırlanêrız. Bu geçer gözäl. Sizin Hem duhovnıy nastavnik her yılın geler. Bän bekleerim onu, okuyêr masa, ilkindä oturêrız, geçer pek gözäl. Bravo. Bravo. Nasıl geçer sizin gününüz, siz çekedersiniz sabaadan avşamadan Ayozun günündä, söleyecez? Büünkü gündä dä işteyim dä, ama savaşêrım yapmamaa operaţiya. Ölä bana geler, ani büünkü gündä bän diil lääzım bıçak alayım elimä, keseyim. Yapmêêrsınız? Yapmêêrım. Lääzım oldu, ani ekstrennıy bir şey, o zaman yapêrız, конечно. Planovıy, te kim geler, ani это самое, te büün vardı hastam operaţiya, büün geçirdim sabaa, sabaa yapacam uje. Bravo. Çünkü çok popazlarlan bän dä çalışêrım, bekim bakarsınız, Din ruhu programasını yapêrım da, popazlar herzaman söleerlär bunu, ani te o kişi, angısı taşıyêr Ayozun adını, maasuz lääzım o yortuda gelsin kliseyä, gelsin dualara. Siz yakışarsa söleseniz, gidersiniz, savaşêrsınız mı? İleri giderdim. Şindi nicä çeketti bu pandemiya, gitmeerim. Ama her yılın, büün dä geler babaçık. Geler. Da. Bravo. Bän dä onu bekleerim avşama, biz hazırlanêrız, gelerlär. İlkin okuyêr masa, okuyêr molitva, da sora oturêrız masaya. Bravo. Donorluk verer kolaylık kurtarmaa milionnan insannarın yaşamalarını dünnedä. Hep ölä yardımcı olêr uzaltmaa hastaların yaşamalarını, angılarında pek aar hastalıklar. Semön Dmitriyeviç, geçelim statistikaya, ne kadar insan yılda kan verer hem dä kaç can kurtarılêr bizdä burada. Var nicä sölärsiniz bütündä? Yılda söledim uje, ani vererlär kan, 1300 kişi bizdä vererlär kan. Ama ne kadar kurtarêrız, onnarı saymaa pek zor, zerä, yakın makar ne kadar? 800 doza kan biz yılda koyêrız. Ama var insannar, ani o yaşêêr, ne kadar biz kan koyacez ona. Biz, o geler, koyêrız yarım kilo kan, o gider evä, iki aydan sora geler, genä koyêrız. Biz koymasak, o yaşamayacek. Te bunnar, te bu kannan, te bu insan, ani diil bir ay, bir gün uzaltmaa yaşamasını, açan gözleri açık, lafeder hepsinnän. Te bu kannan biz onnara yardım ederiz, uzaldêrız da yaşamasını. Çok mu bölä insan var, angıları tekabül ederlär bu kanı da? Var. Var. Aralarında genç tä var, ölä? Var şindi. Bitki vakıt, çok genç tä var. Semön Dmitriç, çünkü bizim programamız yaklaştı sonuna, elbetki, bulunarak bizim studiyada, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsicii insannarı, kim o taşır ayozlu Simeonun hem dä Annanın gününü, adlarını. Elbetki, büünkü gündä kutlêêrım hepsini, insannarı, kim taşıyêr bu gözäl adı. Saalık onnara, hem ayozlar korusun onnarı yaşamasında, semyasını korusun. Hepsinä saalık. Biz dä kendi sıralarımızda isteeriz sizi kutlamaa bu yortuylan. Allah baaşlasın sizä uzun ömür. Allah baaşlasın saalık, zerä sizin saalıınızdan çekiler bizim dä saalıımız. Allah hepsi sizin niyetlerinizdä yardımcı olsun. Hep ölä büün isteerim kutlamaa bizim iki kolegamızı da, bu Semön Harlampiç Lazarev hem dä Anna Altıyeva, çok derin fikirli insannar, angıları bizimnän yannaşık çalışêrlar çok yılların içindä. Hep ölä isteeriz kutlamaa bütün pravoslav hristiannarı, kim o taşıyêr ayozlu Simeon hem dä Annanın adlarını, ani yardımcı olsunnar herbir sizin işinizdä. Allah yardımcı olsun da bu kovid-19 hastalıını alsın bu dünnedän. Allah yapsın ölä, ani olsun usluluk, hepsindä olsun saalık, varlık, hem dä taa çok yıllar yaşamaa hem dä sevinmää kendimizä hem dä kendi dolaydakı insannarımıza. Saygılı siiredicilär, bölä gözäl laflarlan başarêrım kendi programamı. İsteerim sizin aklınıza getirmää, büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, bir paalı, söleyecäm, bütünnä Gagauziya insan, angısı çok yılların süresindä yardımcı olêr uzaltmaa insannarın yaşamalarını. Bu Komrat dolay kan verän stanţiyasının öndercisi Semön Dmitriyeviç Dragnev. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan. Gelän buluşmalardan kalın GRT kanalında.